muchuk tma? Facebook blogger de wngna muchuk nwng kaisa? Na nwng honjakmani bagwi kaisa prime time swnai rwkha. Nwng, nini life o nwng kaha samung de tangmani tongkha. Ang obono sana muchugo, obono sana muchugo ang main kok hwnkhe do. Ang obono sana muchugo. Da Jacob, please. Stop your language. Nukha nini video kwbangmano nukha nwng. Famous bo wngkha, hero bo wngkha nwng. But nini public ni twi kaisa kok tikhlaimani word belai chajakliya ang le. Ang chajakliya. Tam sanai, jodi normal borok hwnkha hwnkhe le kok sai phano buji lai khamo, khapi lai khamo. Ang oboni twi aswk kunu kotor react khaina muchungya. Abono jodi normal borok wngo, jephuru normal borok wngo, aphuru kok salaino, but hai. Ang normal borok ya, swi hai nukha ta. Nwng swi hai nukha ta nwng ano. Tabuk social media o Dongo TV ni chief eba founder ni video mang se viral wng tong sio. Social media o hapkheno, Facebook o hapkheno se bini video se swkang nukrwnai je ang normal borok ya kaisa nuknai, ang swi hai mane ono swi hai nukha ta. Obo mang mane o duita video clips mang se jeswk phano nusi nuknai abo hapkheno tabuk social media o. Tai tamoni bagwi social media viral wng tong norok abo bo kaham kheno saimano, tai bo tabuk social media o amswk khe viral wng tong je Kakumo Reang phano bini flat bai amswk viral wngya kheno tabuk je takhuk Jacob viral wng tongma hai. Tai tabuk bono kwbangma borok troll eba bengelai tonglaio, tamoni hinkhe bini tongmung rok bagwi bobo tabuk bengaijago, tamoni hinkhe khoroksa media person twtwi omtwi khe kunu dino kok sai mwchangya. Haibai norok uansuknai je khoroksa media se omtwi khe Facebook o live phai omtwi khe mane public rokno omtwi khe kok sapai wngkha, abo tai tam sasinai norok uansuknai, norok o video clips kisa nai nai giri. Ronjit hinwi phaikha do, bo saimaya bo boni bihik bai, omono bo bini screenshot naragwi boni photo se direct se prime time o se ma tang sinai omono ang tabuk. Ebar prime time o Ronjit Debbarma no prime time o boni bihik bwsa. Bo tam saka pohor hwnkhe hero po Dongo TV hwnkhe swila hai si. Hwnkhe norok tabuk sachir je khoroksa media person tei omtwi khe mwda mwchang tei bono o je comment khainai bono swi se hwnya, abo se bo niji niji no swi gosi se niji niji no phang phang jolijagwi tamjani ulta pulta bo saka. Tei omo bo saka je bo normal borok ya, normal borok ya khe tamo bo mwsa da, mane mwsa bolte bo nijino oro sai tong je prime time o nainai, hinkhe bo mwsa no wngkha na bwle je bo phiyok ya nainai, jeswk bono bono sopropnai omo hai ta, hinkhe bono takhuk khoroksa tamo reply rwkha hinkhe norok a video naina swkang, jodi norok ani video nai chajak tongkha ba ani video no like khairdi tei channel no subscribe khaidi, hinkhe tabuk bono takhuk khoroksa tamo reply rwkha, chwng abo kaham khe naina lainai. Tei bono aboni logi Tripura People Foundation ni president bo tamo reply rwkha, norok abo bo kaham khe naina laidi. Media ni samung twma ba, media ni khe samung kaisa phunukani se. Hinkhe nwng media se wng tongo hinkhe da Jacob, please stop your language. Nwng kaisa phunukani se hinkhe nwng phunugwi ni khaidi ta. Nwng twmani bagwi oro khoroksa hero hwnjak hinkhe nwng Swila bono koi busi hwnyo, swila koi hwnya. To bo swila gosi phaio, hwnkhe obo saboni chaya ba? Ang da Jacob ni chaya na le. Hwnkhe or jaga o, or jaga je controversy cholimani, controversy cholimani jaga bo haino. Ang kisisa update rwnai norokno. Bo kaisa media si, nwng kaisa media si wng tongo, hwnkhe nwng media si phunukdi. Nwng kaisa Facebook blogger de wngnai musuk twma? Jepha jaga o, "Hello guys, hello guys, ang tini mai sung chakha, tini ang gudok bai mai chakha, tini ang mangso bai mai chakha, tini ang o berma bwtwi bai mai chakha, tini ang mosdeng bai mai chakha, ang tini o dugano thangwi kwtwi pai twi phikha, bwsa o le ani bwsa or jaga lekha porwi tongkha, ani bwsa lekha porwi ABCD porina rwngkha." Obo hai rok de nwng, omo hai rok de nwng blogger rok khainani muchuk twma? Facebook blogger de wngna muchuk nwng kaisa? Na nwng honjakmani bagwi kaisa prime time swnai rwkha. Nwng, nini life o nwng kaha samung de tangmani tongkha. Ang obono sana muchugo, obono sana muchugo ang main kok hwnkhe do. Ang obono sana muchugo. Da Jacob, please stop your language. Nukha nini video kwbangmano nukha nwng. Famous bo wngkha, hero bo wngkha nwng. But nini public ni twi kaisa kok tikhlaimani word belai chajakliya ang le. Ang chajakliya. Tani bagwi chajakliya. Obosoi ang bono sai khwna rwnai. Jepha borokno no tulung, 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 tulung nini o face review tulung, tulung bo baiya. Bo baiya. So dirty. Direct sai nai. Dirty, dirty. Officially. Kaisa social media khai tongnai rok si omo hai versus controversy cholnai pho off. Omo si kaisa Tripura ni top media pho. Ang khe ba nono naiya diba? Akhe ba nini supporter ya diba? Tak o supporter bai hwnjakha na ble? Ang nini kaisa supporter, ang nini supporter wngwi tongo, ang nono hwnkha na ble? Lifetime naio ang Dongor TV o, lifetime no nugo. Thangnai rogo skill ni bangwi bo problem wnglai borok. Tabo controversies ni bangwi. Tamo channel rogo news, channel rogo views kaliya ni bangwi de obo twi swnakha na hwnwi. Channel rogo views kaliya na tw. Aboni bagwi tole obo twi khe swnakha na le. Views ni bagwi. Obo twi ni hwnjaknai. Nirok kaisa social media samung tangnai tongo hwnkhe nwng kaisa social media si samung tangnai borok hwnkhe nwng phunuknani bagwi si chaitok di. Oro nwng bui bai bahai khe bo controversy chole phai makha nwng prime time hinwi bahai khe nwng kok sa phai makha ba. Nini bagwi kebo nono khorang tisanai kwrwi hai ta. Ha? Hero. Hero. Hero ni bagwi se omo kok banglaio do. Bayarok hero ni bagwi se kok banglai. Nwng kaisa hero se hwnjaknani muchungwi tongo hwnkhe ba nwng kaisa khaiwi phunuk di ta strong ba be. Kaisa media ni samung se. Baisa di khe kaha sanai, baisa di khe haya sanai. Obo twi se media ni samung phu. Chini Tiprasa rok ni media, chini Tiprasa ni media rok ni samung. Obo twi se. Baisa khe bo haya sanai, baisa khe bo kaham sanai. Obo se media. Lifetime clap rwo ang nirokno. Obo twi ya media. Media ni bo samung bono nirok siya kho. Just only nirok views ni bagwi se video swnamo. Aswkno. Jai Hind, Jai Bharat. Dara tabuk je social media controversy choli tongmani, abo nwng tei tamo sana muchung? Tabuk naidi social media o to takhuk Jacob phaiwi pha pha ha ha tamni bagwi ba aswk mane thamchi tungjagwi bui public rok kaisa khoroksa borokno hero chongwi hero hwnmano bo aswk chajak ya wngkha, aro to saimanya, ena jaga o ani bung bo najakha. Ang to just samani si, mane personal account no rang nakha hwnkhe eko tabuk salaima hai. Tei khoroksa borok ni treatment khaina nang tongkha, aboni bagwi rang kwrwi jodi kaisa organization ni account hwnkha hwnkhe aroni rang jodi bara tong hwnkhe alka borok no bo nai mankha mo hwnwi salaimani, but aboni bisingo phano bo private account no bo nai mano, kun bepar kwrwi, and organization no audit khai nango, and bo English bai ano swngkha, "Do you know?" hwnwi, "Yes, I know what is private account and what is organization account," ang sai mano. And oboni twi tam kok kwbang le sanani ang, mane, chini Tripura People Foundation ni wngwi chwng already tabuk bini boro legal action najak, abo chini legal team nai tongo. And ang kwbang kok to sana muchung glak, karon bo tabuk borok se normal liya hwnkha hwnkhe normal borok ya rokni kok sawi kunu tam sanai. Jodi normal borok hwnkha hwnkhe le kok sai phano buji lai khamo, khapi lai khamo. Ang oboni twi aswk kunu kotor react khaina muchung ya. Abono jodi normal borok wngo, jephuru normal borok wngo, aphuru kok salaino. But haiphano bini kaisa health ni bagwi advice rwno. Phung ai khe hwnkhe sori srang rwngya di, lime juice nung di, som bai khai, kisa lebu kolom khai, bini bagwi onek kaham wngnai. Hambai.